Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu Superintendent Excise Senamoni Singha aphan ning kangsam ajoine pen Naro Ingti voreng ahoi pen resignation chipidet. Tarapung havar arat atum aphan akejoi pen ration card keron pon ajai mek kedeng pon. Karbi Kurusar Chingrum Amei Tripi atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu aklam along rat atum aphan akejoi pen ration card keron pon ajai mek kedeng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Non labangso akai ahut abangke voreng ahoi mate chokomar anghoi kechepalongji aphan kejoi ke kali. Jo padap jo parni kethe keding atum along chinuri dam nangset anta kelongle atum sitame hajar hajar atum do. Lapuson apor ahutsi Diphu Excise asaikam along inut AIE anghoi keklem abangphu abang Naro Ingti abang labangso voreng ahoi pen resignation chipidetlo, mate labangso voreng ahoi pen ke chethan ponpetlo. Naro Ingti pen kepachini pon ateng ke Diphu Superintendent of Excise Chinaram Singha abang aning hanglingsi kachoklem. Diphu Superintendent of Excise asaikam along chokomar atum aphan mesen pen asai pachoklem pon longle. Ahok he ahorle nepdun puvoiphit sitame lake nanglitum angkang kali pupo nepdam longle lapen keneptang abangphu aphan sitame lothulap titi pusi Naro Ingti pen akoi pipon. Lapen ke AIE achokomar kachoklemdun loksi ningkan 16 an dotanglo. Bonsitame pini arni anta promotion sita nangpipelang. Nelitum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi voreng ahoi nangkepi. Bonsitame nelitum aphan abangke Karbi Anglong pen angtan an nangketrekji pu ke aron masi ave. Neliphan ke Karbi Anglong pensi angtan pen nangkepon mate nangtrek pondetlo putangte neliphan abangke achiklo abainong masi longlelo. Bonsitame non neliphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pachinine pin pen joijoi pen neliphan abangke Karbi Anglong pen angtan an nangkeponji pu abangke neli abangke labangso aphuthak ke chekroidun thekthe lapen ke Superintendent of Excise Senamoni Singha abang lapuson asai aning hangli kechoklem abangke neli ke ning samse lapen ke laso aphuthak neli chechakdun-e pu ajoine pensi neli abang labangso chokomar anghoi abangke mate labangso voreng ahoi pen ke neli che-open buplo pusi Naro Ingti pen pachini pon. Authority netum superintendent lo, netum inspector, komat mane do, latum klem thap klem phru pen netum aphan nangchenek kaholo. Amat, non abangke kopilo, pudamji pulote, neli ke Diphu Sodor Inspector. Nahok transfer posting pusita neliphan ekdom arjuvek nangji apotlo. Pi apotlo pulote, all Karbi Anglong under Diphu mati di. Dan neliphan lamthe isi anta ave. Nangphan aparjuje pin. Aparjuje pin. Yes. Alangtum klem vang vang ki, kopi me, pine. Nang la. Ama, ndi, ningkan ko-an lo laso post along nangli klem tang? 16 years lo. 16 years lo. Lasi laso a-post along abang nangli keklem Resign chipidetlo pini. Klem kedam, Mane non he, aphrang thangta ave. Non, non. Non. Kan. Oh. Nangli men abang ke? Naro Ingti, Inspector in charge Diphu Sodor. Yes. Sir, mama pun nangli, ini kan samsi kan, sir? Superintendent lo. Netum authority ke alang ke di. Netum, men, ya, netum council ta dam un-e. Nahok ta dam un-e, netum ke authority, netum superintendent do, alangphansi, mane ajat kesung kevoi pusi alang lo, district boss lo mati di. Boss officer. Oh. Superintendent amen koson? Ha? Amen koson superintendent? Superintendent Sonamoni Singha. Alang keklem kimi kehingno alang chinipo he. Sita neli abangke ning chingsamsedetlo. Laso post nangli, laso No, resign chipi nangkoklo. Post pen nang resign chipi nangkok. Pi pi aputhak lo labangso keklem ke, meme nangli keklem kedam along nangkekham kedun dokok titi ason. Dokoklo. Do. Oh. Batai batai lo ke la. Hapu damri halason klemri. Laphan nevri. Netum Penap amonit saide lo mati di. Seta lason latum mane hadak kali. Oh. Hala akehingno adim binong long he. Hala nang hadak lerok lo pulote hedi. Nangtum area kali puji. Area kali. Akehingno kenepji aphan ke di. Akehingno kenepji aphan area nangne. Di. Oh. Oh. Apak ta nep unlo. Hand over nangji la-anchot. Seta netum aphan lason hedi, lasonsi. Mane, free nangpipe. Ave. Klem kedam freely nangpipe. Nangpipe. Asa ajoine si nangli laso post pen chonang ko. Laso ajoine lo anke la transfer posting long ta hedi alangtum aning haling si klem ra ke. Netum ke non ke avelo. Netum ke konane, NC Hill, Golaghat, tangho. Netum ke okay. Seta dorma longlelo. Pi apotlo pulote netum ke council appointee. Laso akam keklemji aphan sungpik lang. Council pensi appoint pusi. Oh, council appointee netum. Non netum aphan transfer plot. Anke parok atum lok si dak nangchilut. Pilo lason kivi la. Lason nangke-transfer ke ladak superintendent si nangke. Super technical officer alang lo. Alang chinine ke. Ya, council appointee atum ke bahira dam pulote latum salary avedetji. Ya. Alang chini. Seta pathai plot lo. Pathai thelang he. Ta non man, seta proposal mane kalilo. Bela klem-etlo. Officially bokane patang lang. Cholo bo. Sir, la nanglitum kenep tang ahormu ta la nanglu pilap sina dolo ma? Nelitum kenep ahormu ke hedi lake court matter. Dei. Neplo pulote court along produce nangji. Anke court pen netum aphan order nangpiji destroy noi, tangho ba halangno noi ba pine compensate pine klem noi pusi ta hedi. Netum aphan order court pen nangpiji. Halaso ateng si netum ke klem bom. Ebong vet pusita court order nangji. Ekta gari pusita court order. Same. Order same. Ha. Anke netum ke kopilo Diphu ke konatlo ko kenepji. Seta nep bomlo. Klem bomlo, pajok bomlo, court okay, excise okay. Diphu thang problem ave. A problem kethenei ke konatlo pute khotkhoti lo. Khotkhoti along kenep si avedet. Nep avedet. Netum ke nep bom ko. Udam ote, ebong bong ni netum. Latum abang ke avedet. Ladak abang ke hadak pai legal asonsi non mai theklong. Oh. Illegal kedo adim si legal theklong rong pulo. Latum keklem abang hedi, la Sharma atum he. Sharma si syndicate, lasonsi keselam ke latum he. Sharma dolo pute syndicate sulipo tho. Sharma ave pulote syndicate avedet pen ke poisa avedet po. Duk kelak arat atum an sami an e-om kecholong nangji pusi non kachari bom BJP sorkar atum pen keduk kelak arat atum aphan akejoi pen ration card keron pon bom ason thakthak si Nilip BJP Mondol Committee atum pen chepachirpi pon along Arkoi niphai 25 arni Nilip MAC constituency keparlo pon Upper Tarapung lapen Lower Tarapung Local Committee atum cherap chetodun pensi Tarapung havar arat atum aphan don 99 arat atum aphan akejoi pen ration card keron pen ajai mek dengpon. Tarapung havar ke keduk kelak Karbi arat atum asai de, lasi labangso ration card kelongle atum an ahemtun atum an aphan sami labangso ration card kipi pajir pon lap en nangji pusi Local Committee amaiphu Rajen Teron pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA lapen MAC EM atum aphan choningri pon. Pini aphrangsi dak kachetong arat an aphan neli ahin pen akero pilo. Athe mesen pen dak amek kepachun long apot. Lapen non apor la media hoi atum seme nangkacherapdun pen dak kadokave program nangke-attend dun apot alangphan seme akero pilo. Lasi non pini la card, ration card keron aputhak neli ahin pen the thini kaningje kangtung ke lalo. Penang an atum longlo. Lapen penang an atum kelongle dolang aputhak neli KAAC kachari sar atum aphan kachiningri kangtung lalo. Nelitum Tarapung along penang an document pen danglok kechokche atum dolang. Lasi lahai aputhak nangkepechokji aphan, nangkecherap chetodunji, nangkebor-ipiji aphan, nelitum aphan lahai apor nangkeklempiji aphan, nelitum neli ahin pen kedo-an Tarapung arat aphan kadokave along seme kechoklemdun longji aphan, ne avarsai nangkepiponji aphan neli ahin pen dak nangchiningripon. Lapen non ke la kepachun tang aputhak seme neli ahin pen suri suri KAAC kachari, la non BJP sorkar aphan neli ahin pen suri suri akero pilo. Lapen nelitum dak neli along kachinghon ai, chinghon asar, MAC sar aphan seme neli ahin pen akero pilo. Local committee atum aphan nanglok lapen Tarapung arat aphan atok pu kematha pen kadokave nangkeklempi, nangkepachun apot alangliphan akero pilo. Lapen la LAMPS secretary aphan sitame kadokave la episode order pen kadokave correspondent kemesen pen keklem kebor-ipi pen keklem keklem pen penang an nangkepachunpi apot neli ahin pen akero pilo. Acha, la pini nanglitum si ronpon la pak ko-an bang don, bang don an hemtun lo. Kadokave document nangke-apply dun pen pak 104 angbong pen bang 99 an ke nelitum aphan. 99. 99 an bang ke nangpachunpilo. Lapen bang phli abang ke lake document kechokche ajoine chunpi thekthedetlo. Lasi lahai aputhak seme nangkeklem thuji, akimi keklem thu longji, laso apor abang nelitum ahin rat pen chiningrilo lapen neli pen chiningrilo. Lasi keduk kelak arat la akejoi asang sitame achiklo jonvang seme nangkepelongpidunver thekji aphan, la nelitum aphan lahai avarsai nangkepiji aphan neli ahin KAAC aphan seme chiningri kangtung lo. Arkoi niphai 25 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei tiripi atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni-pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kepachinipon ateng ke, non kevangji Thangthang niphai 1 arni mate Karbi Sengkan Kimi along Diphu rongsopi angkang along kedo bus kepasang adunghet along mate bus stand adunghet along kedo bongkrok akumlin along bongkrok arnam kipupon asai dengponji. Karbi arat atum kesung keboi pen kejokpon vanji aphan rengdok rengmi pen kebo chelongji ke kechak longji aphansi labangso bongkrok along arnam along puponpo. Lapu-anchot kalilang, Karbi arat atum akar-i Hemprek kangthim sitame prapjin pen kepalongji aphan sitame hirjumi kelongponji aphan sitame labangso bongkrok along arnam puponpo puta alanglitum pen pachinipon. Ningkan 2024 apharman ningkan keme-etji aphan nelitum Thangthang achiklo niphai 1 Karbi ningkan kimi arni bongchin arnam kipuponji aphansi nelitum chesikpon. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kachep bidi sore kachepachoi lapu helo, ladak bongki arnam kipu nangji athepi alam abangke, peningkan pen abangke kachingrum abangke chingrum-etlo. Non abangke kemang ason kepaplengji aphansi nelitum bongchin arnam puponpo. Ladak nelitum arnam aphansi ning chethe. Lapen arnam nelitum akaningri, kurusar atum pen kachin kaningri. Lapen nelitum along tirim teram atum akurusar arnam plangtang arni plangtang atum ahirjume pen chunvekji pu nelitum ning chethesi penang Thangthang achiklo niphai 1 pen abangke lasonsi bongchin arnam puponpo. Kechengsi lake Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum isi amei do. Isi nelitum ning kachechap, thin kachechap tang, ning isi, nim isi nelitum kedo atum an rengdok rengniji, la ningkan isi angbong burklem suri pen kejokji aphan nelitum kechengsi abangke nelitum KKCA aphan bongchin arnam kipu along pen nelitum patam ponpo. Hini abangke Karbi akhei nim isi, ning isi, lapen Karbi akhei an rengdok rengni kedoji aphan, Karbi akhei kaiketa eklaivet kachingriji aphansi nelitum hini abangke haladak Hemphu Songsar Recho, Menputhe Kangtang, lapen Iphu Inglong Kiri Than Thili pen chenglok la Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur along kedo-an angkangpi chiklo arni kele an tomon tumi me lang ketang adim an arnam aphan menmun cheparjupo je Karbi akhei aphanta nim isi ning isi nangpadoji aphan Hemphu nanghirjume nangpidunvek nangji pusi nelitum kurusar atum pen horbong arnam puponpo. Lapen isi abangke nelitum akar-i lake chinilo, kedamtang mantune pen tame Karbi nangplanglo pen tame kaita longri nangji, longpat nangji, khei reng nangji, jutang reng nangji, nim reng nangji, lapen ke thek nangji, re nangji pu akar-i abangke madu ta dolo lapen ilitum masi dorapraplo. Apotsi nelitum abangke penang pen abangke Karbi akhei longri kangthim nangpelong pitha pu abangsi nelitum abangke Arnam alongsi chohakpo. Madu le nang chingkidamnon, ha la-an ke nelitum ke ketok kelang ave kurusar atum penak. Si amen ta nelitum ke lapusi kuru angthun pensi nangrimchot, nelitum ke ketok kelang ave atum penak apotsi nelitum ke kethe keding recho aphan ke nelitum ke chingki am thekthelo. Apotsi Arnam pen aning, Arnam pen akanghon, Hemphu Mukrang Pirasinja akanghon angthek ningkan 10 pusitame, ningkan 15 pusitame nelitum kapachun ajakong ke Arnam alongsi hangpo je kedamtang ningkan pho angbong angthek kachelong Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke je arnisi la-an lakh armu nangpachingrum tha, 1190 akurusar atum pen bongki Arnam kipu abar sai nangpitha pu. Arnam along kechohang 2018 aningkan mate 2018 aningkan pen. Te la-an hangbom hangbom pen non peningkan abang Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei pi nangdolonglo. Lake nelitum akemang chun angtheklo. Lasi non abangke Hemprek aphansi. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu aklam along Arkoi niphai 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi rat atum aphan akejoi pen ration card kimi keron ajaimek dengpon. Labangso ajaimek along Rongkhang, Bithung Rengthama constituency, Kopili Hamren constituency, lapen ke Amri constituency, constituency pho arat atum aphansi panong piponlo. Labangso ajaimek along kadokave bang 4459 abangphu bangphi atum aphan akejoi pen ration card rongpon ronglo. Labangso ration card keron pon thada abangke ration card aphan chot kali lasi Ayushman card mate ningkan isek along lakh pho pen akejoi si kechelangji aphan chevarsai longponpo. Lapen ke Karbi Anglong atok anu kedo keduk det arat atum aphan ke labangso ration card kipipon lapji aphan semi alanglitum pen chesik ponlo puta pachini pon. Lapen Karbi Anglong along kedo kadokave self help group abangphu bangphi tin atum aphan semi tangka 10000 Assam Sorkar pen piponji aphan semi pon semi ron pon laplo puta pachini ponthu. Labangso ajaimek along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MAC lapen kaprek prek kethe atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Assembly constituency ke akimi lo, dak ke Rongkhang MLA constituency akimi lo, tumi abangke Amri LA constituency akimi lo, tumi abangke Rongkhang. Di Rongkhang along keron abangke, along pen aphai, akimi ration card abangke 4159. Lasi pini itum ron ponlo, lapen ke pini abangke abhag atum aphan ronlo lapen kelongle atum aphan an ke amen kedo-an ke penapdik. Si LAMPS a chairman lapen local MAC atum dam pensi adon adon kelong a beneficiaries adon an abangke ron. Anke sir lapen inut along pen sang lin kethan aputhak Karbi Anglong Autonomous Council tangte thanthedet ke. LAMPS along pen. Thanthe manjang si kethan do, pulote approve do along ke nangpino labang action en. Jongsi kethan jongsi do, written do, video ta do. Ye inut pen ilin, ilin pen, ilin ye, card along pen inut pen ilin lin. Laino kethan along si approve do pulote nangpino netum action en. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.